Beliau ketika sudah mengalami mafatih, semuanya mafatih lah, sudah mengalami Fathu Mekah. Itu kalau daharu kok tok suweneng. Karena ya daharu ngenteni lesu banget. Makanya masyhur itu beliau sama raja Mesir dikasih, diantaranya dikasih Maria, itu yang diantara yang dikembalikan itu dokter. Kata raja, kenapa engkau disuruh kembali? Muhammad, ya masih jangkar ya dia, karena dia ada Muslim. Muhammad itu enggak pernah sakit. Ini karena utusannya raja yang tidak Islam tapi simpati. Kenapa? Terus Nabi ditanya, kenapa engkau tidak pernah sakit? Kita ini komunitas kaum yang tidak makan kalau enggak lapar, dan kalau sudah makan enggak sampai kenyang. Barokahnya itu Nabi enggak pernah sakit. Sehingga ini cerita-cerita saya tidak tahu detailnya, tapi yang jelas kalau di buku-buku memang Raja Mesir itu, Raja Iskandariyah dulu istilahnya, itu tidak Islam ya, tapi saya tidak tahu terusannya, tapi masyhurnya begitu. Terus ketiga ini terakhir, contoh terakhir tentang pentingnya baca. Saya punya kitab Ithaf, sarahnya Ikhya. Mbah Mun tuh begitu bangga dengan kitab Ithaf ini. Karena beliau sering cerita sanadnya sampai, karena sanad Mbah Sahal nanti sama. Dulu Mbah Su'eb juga pernah ngaji di sini di Mbah Murtado dulu. Terus mbahnya Mbah Mun, Mbah Su'eb itu dulu yang ngajinya di sini di Mbah Murtado. Itu beliau cerita kitab Ithaf ini kembali ke Nabi Isa tadi. Karena hadil ummah kata kitab Ithaf, umat ini akan terjaga tidak mengalami kayak yang dialami umatnya Nabi Isa. Gara-gara apa ya? Gara-gara sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau di NU ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kata gara-gara Sayyidina geger. Makanya dulu pernah ada Kiai NU pidato Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ta'ala ini bid'ah karena nambahi yang tidak ada zaman Nabi katanya. Padahal ta'ala maknanya mau luhur. Akhirnya sing sitok gak terima. Assalamualaikum warahmatullahi tambah ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya tadi, saking mangkelnya butuh beda. Ditambahi ta'ala itu gak terima. Ya. Walhasil singkat cerita, kata Sayyid Zabidi, wa Rasulullah Muhammadun wa in jalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Sama si hafal takbirnya, memang tak hafalkan. Jadi barokahnya sholawat itu betapa cintanya umat kepada Rasulullah, yaitu memintakan sholawatnya Allah wa rahmatuhu wa barakatuh dikasihkan Rasulnya yang bernama Muhammad. Sekaligus hadhi sighah tanfil uluhiyah, dan sighah ini menafikan uluhiyata Muhammad. Maka hadil ummah tidak akan mengalami apa yang dialami umatnya Nabi Isa yang menuhankan Nabi Isa, yaitu Allah pemberi, yaitu kita minta ya Allah saya mohon semohon-mohonnya semua rahmatmu, semua sholawatmu, tahiyat engkau berikan ke kekasih engkau yang bernama Muhammad. Jadi wan nabiyyu wa in jalla qadru muhtajin rahmati. Jadi jelas, cara aturan main jelas, Allah pemberi, Kanjeng Nabi penerima. Jadi hadis sighotnya sholawat itu sudah ngawal hadil ummah tidak akan mengalami kekeliruan kayak yang dialami Nabi, umatnya Nabi Isa. Jadi selain formal Nabi ngendikan la tutruni kama atrotin nasoro, kamu jangan berlebihan muji saya kayak orang Nasrani muji nabinya sehingga kebablasan Nabi Isa dituhankan. Tapi barokahnya sholawat juga proporsionalnya itu terjaga, yaitu Allah pemberi, Nabi penerima. Sehingga kalau kamu baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, selain bukti mahabbah kamu ke Nabi, sekaligus jelas tauhid kamu itu jelas Allah yang Tuhan dan selalu la syarikalah. Nabi adalah ahabba khalqihi ilallah. Nah itu kalau kita tidak baca tidak bisa. Nah ramoca ya anut ijazah wong-wong niku, selawat 1000 untuk bojo ayu, nak 10.000 iso wayo dan semua ngono-ngono iku. Jadi semua khasiat sing dibakas iku. Khasiat. Kulo nggih melok bingung, kulo niku maca kitab ya sakake ya ora ro khasiat iku, tapi dukun-dukun kok roh kulo ya bingung. Kadang-kadang niku repot. Wong nek ora maca niku repot. Karena tadi ketika gak maca hubungannya. Mulane kula nate ditanglet tiyang, Gus. Cara wayahe pandemi iki terus mbok kementerian, mbok pejabat ngundang kiai-kiai kondonga cara jenengan sepundi. Ora usah. Disangoni tuk ana tiket ketok ra mandi malah izin. Satok ora usah. Dadi nek ra mandi ora ketara, mandi ora ketara kata saya. Karena saya pernah baca, ini lagi-lagi ini cerita barokahnya baca. Inna wa ta'ala idha qadha amron amsaka al-sinata awliyaihi anid du'a kela yad'u fala yustajabu lahum fayaftadihu. Kela yad'u dari kata yad'una ini. Jadi Allah kalau sudah memutuskan sesuatu, adalah para wali itu tidak mau berdoa.
supaya gak berdoa terus gak mandi kok izin. Jadi artinya tren umumnya kalau Allah bikin idza qadawa amron mesti amsaka alsinata awliyaihi anid du'a. Delalah ya ora kepengin donga. Yes. Pokoke delalah. Lah niku nak terus ditukokno tiket, disewakno hotel, disangoni 10 juta. Jebule pandemi cek 2 tahun kas. Padahal ya aslinya dongane mandi tapi engko-engko. Cara kiai saya iso khilaf, ya dongane mandi tapi engko-engko. Sing order butuhe saiki masalah ini kan. Nabi Musa donga ngenteni 40 tahun mandi. Lah sing order kan enggak mau. Jadi bar donga Senin paling Selasa didelok perkembangan. Ternyata jawabannya Covid masih apa meningkat. Jadi artinya ngeten lho. Misalnya ditakdir kiai-kiai kon donga nggih monggo barokah donga iku butuh pangeran. Syahidun li 50 qori cara istilah Said Abdul Al-Haddad. Tapi ra dijali donga ya alhamdulillah ora mandine ra ketara. Tarokal witra wa hadza taraka qiyamal lail. Dan itu artinya delok wong turu terus mangkel. Wong kok turu kiai ora tau tahajud, ora tau witir. Tapi nek sampean maca usul fikih, makanya kula seneng bahasa usul fikih. Marisi Bazubir. Kula nggih pengagum usul fikih. Niku macane ora ngono. Hadza tarokal ma'asiya, taroka delok dangdut, taroka delok ning bar, wa hadza taroka gosip, taroka ghibah, taroka gawe hoax. Mulane kula sering cerita, muga-muga malaikat maca usul fikih. Dadi nek ana wong turu iki hadza tarokal ma'asiya kullah. Lah tapi nek sing maca wong toreka, wong mursyid, hadza tarokat tahajud, wa tarokal wirda, wa tarokal ahzaba, wa tarokal dalailal khairat. Makanya di usul fikih itu ada perdebatan, mubah itu ada ndak? Banyak ulama yang berpendapat mubah itu enggak ada. Karena tarkul haram itu wajib dan fi'lul mubah berarti tarkul haram. Fi'lul mubah berarti tarkul haram. Masyhur itu di perdebatan usul fikih itu, izmamin mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Fayal zamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadzaf. Tidak ada sesuatu yang mubah saat dilakukan kecuali meninggalkan keharaman. Orang diam berarti tidak membunuh, orang tidak ngomong berarti tidak ngerasani orang lain. Wa tarkul haram wajib, fal mubah wajib. Meskipun nanti juga punya akibat, wae blojo sing lanang turu, tarkul wajib. Wa tarkul wajib haram, berarti fanaumu ya haram. Tapi apapun itu kan terus jadi pinter kita. Lan kula anggar ngelepas jenazah teng tangga-tangga kula wonge pegawene turu delok TV nggih. Nggih niki bojone jenengan seneng delok TV. Ya ana sing mati pas delok TV. Sanggup mawon sae timbang delok dangdutan. Bojone terus seneng nggih. Ngoten Gus. Ya ngono wae makome ngono wis pokoke ngono wae. Nah itu kalau kita ndak ngaji usul fikih ndak bisa. Saya dulu ku ya iskal nak Mbah Mun bapak anggere ketemu ya guyon mawon. Iki bareng ngaji usul fikih niku nggih ngerti. Ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat maksiat. Ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat yang enggak benar. Kiai-kiai mau guyon ketemu kancane gejlok-gejlokan. Bakas zaman melarate, zaman sekolah ramunggah, semacam-macam lah ono sing mardut, ono mesti dadi kiai utang daerah-daerah Solo 3 nak cerita lho kowe dhisik sekolah atau munggah kok dadi kiai. Wah, teng mriki mayoritas non muslim. Kula ngene iki kepinteran. Niku riyen saking kakuatine pengurus wong tuane disurati. Saiki dadi kiai gede. Tom menang. Lho kowe wong tuamu disurati kok tenang ae. Tenang Gus, Bapak gak bisa baca. Dadi kok terus saya sudah dadi kiai. Nek ora ketemu wis guyon nek. Nah, tapi ketika seseorang ini guyon, cara usul fikih itu disebut hadza tarokal ma'asiyah. Makanya Dewi Mbah Mun, wong iku kudu delok wasiate Nabi Ibrahim. Itu wasiat yang ketiga, waladzatun fi ghairi muharramin. Orang harus menikmati sesuatu yang asik asal tidak haram. Makanya Mbah Mun anu santri tirakat itu ora usah tirakat, sementing gak maksiat. Jadi santri-santri, aduh maksiat Mbah, tapi tirakatlah Mbah, tapi oleh maksiat. Ternyata ndak maksiat itu berat. Dan carane nglalekno nggih wau. Ana dangdutan kan delok ora, barokah turu tangi wis dangdutane bar. Terus kula suwun niki kula nggih boten wani guru jenengan wong kula niki kalah sepuh ta niki cerita monggo lah. Baca salah lagi baca. Jika nanti kualitas Quran kados kulu wasyrabu, seorang Rasulullah mau disifati wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lho sampean kiai disifati ngono isin. Pak Yai iku penggaweane mangan kadang-kadang ning pasar wisen. Nah, ini seorang mursalin, orang yang terhormat. Quran kadang nyifati mursalin itu siapa?
orang-orang sing yakuluna ta'ama wa yamsuna. Itu kan kalau kita tidak baca pasti tidak tahu kualitas itu. Tapi kalau kita baca itu sebagai kiat nafyur rububiyah wa isbatul nafsul uluhiyah wa isbatul ubudiyah, bahwa Pak ini rasul-rasul ini setelah tragedi Isa dituhankan. Maka salah satu melawan itu adalah kalau dahar di depan umum, kalau ke pasar ya di depan umum. Dengan demikian ada nafyur rububiyah. Nah, tapi kalau kita baca itu terus ngerti, wah ayat ini luar biasa. Sehingga para kiai yang ketok dahar di depan umum, ketok guyon, ini luar biasa. Karena barokahnya itu terus masyarakat berani takok, berani komunikasi. Riyen Nabi itu kalau ngilangkan haibahnya, nanti wong takok itu urusan ranjang. Masyhur itu kan, Ja'at imra'atu Rifa'ah al-Quradi ila Rasulillah. Terus cerita, ya Rasulullah inna Rifa'ah tolakoni fabatta tolaki. Terus saya nikah sama Abdurrahman bin Zabir. Pokoknya kata ahli hadis di nama itu namanya Zabir bukan Zubair. Terus gimana? Aturidina antarji ila Rifa'ah? Iya ya Rasulullah. Kenapa? Abdurrahman bin Zabir wa inna ma ma'hum misla hibbatis saub. Barang ini kiwir-kiwir. Iku yo wani. Maksudnya iki cerita. Dadi baru kayak kiai rada uraan ngono, ya wong wani takok. Mulane kula riyen akrab kalian Mbak Nafen kuwi penting merokokan. Kowe aja nyalah aku rokok lho, Hak. Justru nak rokok iku haram sing salah kowe ora aku. Kula kan bener rokok. Lah kok saged, Mbah? Lah iya nak haram ya dobong haram kok dibarno. Aku cek eling kok. Kowe iku darani rokok haram kok gak rokok. Dan mereka nak rokok itu haram ya diobong. Aku menangi ali ini. Niki wonten Mbah Muat seksini, Mbah Muat dawe nak haram ya dikurangi. Nak kira rokok berarti jumlah rokok 10 tetap 10. Tapi nak rokok kan dikurang. Berarti sing rokok ngurangi haram. Jadi umpama rokok itu haram lah, itu bener sing rokok jar. Aduh. Lho niku nggih barokah gara-gara kiai sing rada saenake cara zahir, tapi masyarakat bisa komunikasi. Kulo nu sering guyon, barokah guyon kulo sering ketemu tiyang teng pasar, Gus badhe sowan ra usah. Kowe apa takok Gus, anak kula niku metu darah kok ngluwahi ngeten-ngeten. Wis anak mekhet wis pokoke khetno 6 dina tapi 7 dina luwihane iku istikhadah. Ra usah sowan Gus, gak usah wis cukup. Dadi barokah rada-rada uraan itu ya penting. Imam Bukhari itu termasuk ngeritik Imam Malik meskipun tidak seangkatan, termasuk Imam Malik tuh kalau ngendikan ilmu tuh mandi dulu, minyakan, terus tabakhur, pokoknya sangat menghormati ilmu Imam Malik. Tapi resiko dari itu orang sowan tuh rapati wani. Tapi itu juga ditulis min fadhaili Malik karena beliau kalau ngendikan hadis mandi dulu terus, pokoknya luar biasa. Itu waliane Imam Bukhari. Imam Bukhari itu punya bab di kitab Bukhari namanya Kitabul Futyah fit Thariq. Bab memberi fatwa di jalan. Niku sing ditiru Mbah Zubair. Mbah nak cerita kula, Mbah Ber yo saenake. Wis kok kowe wis bener saenake. Mbah Ber saenake. Kadang ning dalan dijegat Mbah mengke bakdo kudangan teng niku mampir nggen kula yo. Tiga gampang ya sama Mbah Zubair. Rasulullah itu pernah badhe haji. Di perjalanan piyambake pas goncekno Fadl bin Abbas. Niku Ja'at imra'atun min Khos'am. Lah Fadl jenenge cah nom rawong ayu ya delok. Dadi mboten cah matolek tok mulai riyen wis rawong ayu delok. Masyhur ambek Nabi terus diwajahi disingkurno lah. Mergo delok imra'atun min Khos'am. Dan itu yang langsung takok, "Ya Rasulullah, inna faridatu wa ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron wala istati wa yasbuta ala rakhilah. Afa akhudju anhu." Ketika fardu haji sudah datang, bapak kula pun sepuh, mboten saged haji. Mun sepuh sangat. Napa saged kula hajikan? Jawab Nabi hujji anhu, ya sudah kamu hajikan. Ara'aiti law kana ala abiki denun faqadaitihi. Andaikan bapak kamu punya utang ke kamu sahur, apakah itu cukup? Cukup ya Rasulullah, ya seperti itu. Fadenu wa ahaqqu bil qada. Barokahnya itu terus ada haji makdum. Intinya Imam Bukhari kata sare-sare itu rada nyindir Imam Malik. Ngapain takoke kok sowan bareng? Nabi ku ditakoki wong ya pas ning dalan. Jadi monggo mawon sing khusuk nggih monggo ben ilmu iku wibawa. Nak sing mboten khusuk nggih monggo pancen sedurunge ora khusuk. Lah sing khusuk nggih monggo nak menawa ben rapate ana wong takok dadi ra perlu mutolaah meneh. Dadi kadang-kadang mboten sing bener. Kalau dia kanca khusuk tak takben apa khusuk?
Wah, aku lari ke dalam mau takok ilmu kurang cukup Gus. Niki mboten nyindir cerita. Tapi intinya itu semua pilihan itu monggo lah, asal KB itu demi tarbiyati umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari punya bab Kitabul Futya fit Thariq. Karena tadi imra'atun min khusam takok Nabi, Yunus pas Nabi dicegat. Pas tindakan itu dicegat. Ya Rasulullah, mergo dekne ku nangis. Waduh, Kanjeng Nabi haji koyo ngono nyenengno kok bapakku ora melok. Parani Nabi pas perjalanan haji. Sakjane bapak kula nggih kepengin haji, tapi niki pun sepuh la isbutu ala rakhilah. Mboten sowan. Nah, kula bolak-balik teng bis ditakoki hukum, teng pasar pandangan ditakoki, kadang dolanan mbek anak kula ditakoki. Lah kula sebagian ngoten-ngoten niku wis sing wibawa nggih monggo. Karena ilmu itu juga harus dijaga. Terus kaya Imam Malik niku wis top tenan Imam Malik niku wis nak ngendikan ilmu waduh top wae Imam Malik. Kula nggih setuju ngoten. Kadang wong yo nglamak tenan ya. Ketemu kiai ning dalan, "Ih kok ning nggonku lho." Waduh. Tapi nak critane Mbah Mun Basuber niku biasa, ya ora tersinggung. Jadi kiai nggih macam-macam. Nah ini barokahnya baca ini kalau cerita, barokahnya baca kita bisa maklumi kiai yang pakai madzahirul jalal. Karena Allah piyambak kadang dengan madzahirul jalal semua enggak ada yang berani. Tapi kadang Allah piyambak dengan madzahirul jamal sehingga semua orang berani. Pengiran dibantah nggih biasa. Gara-gara pakai madzahirul jamal. Jadi ketika Allah pakai madzahirul jamal itu banyak yang berani bantah. Masyhur tuh malaikat juga bantah. Atas alufia mayusidu fiya wasfikut dima. Nabi Ibrahim dia nanti bantah pengiran, tapi bantah saya karena madzahirul jamal. Manja, cara Jawa manja. Israel ketika datang ke Ibrahim, saya disuruh mencabut nyawa jenengan. Keliru kowe. Aku diutus pengiran tenan. Takokno pengiran. Ara'aita habiban yumitu habibah. Aku kekasih pengiran kok dipateni iki model apa? Mosok orang yang gak keliru. Ya bantah. Karena pas itu yang muncul madzahirul jamal ini cara teori tasawuf. Ya wau bener Mbah Muat baru kayak maca. Kula piyambak ya ora pati roh tapi soalnya maca. Akhirnya Israel matur, "Ya Allah ini logikanya gini. Ara'aita habiban yumitu habibah." Jawab Allah nggih santai. Pengiran ya pol pinter. Ibrahim kandhani. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Terus akhirnya malaikat ngeten jari pangeran ngeten. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Naam faidan yes, oke nang ngono. Jadi apa ya? Ya lagi-lagi barokahnya baca. Jadi Allah kalau dengan madzahirul jamal itu ya do takok nggih wani. Masyhur Nabi Musa nak dijazai pangeran niku nggih protes. Amalan napa Gusti paling top? Qul la ilaha illallah. Maksud kula sing khusus wah gerwong gak saged. Yo bantah. Isra Mi'raj itu barokah madzahirul jamal Nabi Musa ya wani. Irji ila rabbik fas'alhu takhfif. Mergo yang muncul madzahirul jamal. Tapi nanti di mahsyar itu Allah pakai madzahirul jalal. Wong rawani kabeh. Sampai nabi kabeh sing kekasih kon mikir wong liya ora gelem. Nafsi. Nah, Rasulullah juga kadang pakai madzahirul jamal. Ya sesuai kelasnya ya kan nabi makhluk nggih, pakai kelas makhluknya. Sahabat iki wani gojlok Nabi. Nggih kadang-kadang nggih Nabi nggih dibodohi. Masyhur jenenge Nuaiman senengane nek ana pedagang keliling njaluk. Ini Rasulullah sing ngersakno dahar bareng-bareng. Nabi nyongkone nggih ditraktir. Bareng bar. Lah niki sing bayar sapa? Nggih jenengan. Jadi dulu sahabat nggih masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu sering ngakali Nabi. Teng dalem assalamualaikum mboten dijawab. Padahal piyambake teng pinggir pintu. Bareng Nabi mun kondur karena sudah salam 3 kali. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Lho ke mau ning omah teng omah. Lah kenapa ora mbok jawabi? Tak jawab jenengan salam pisan. Lah nek ora tak jawab ping 3. Padahal artinya untung ping 3 timbang tok asalame jenengan ping pisan. Nabi lho iki sayyidul awalin wal akhirin. Dadi dekne ning pinggir pintu jawab waalaikumsalam lon Nabi. Akhirnya dia ya Allah matur nuwun Nabi telah salam saya 3 kali. Pas itu pakai madzahirul jamal. Tapi ketika Nabi pakai madzahirul jalal, ya sesuai kelasnya tadi. Ka'anna ala ru'usihim at-tayra, semuanya diam. Seakan-akan di kepalanya ada burung saking rawani delok Kanjeng Nabi. Makanya ada sahabat ditakoki, "Kaifa wajhu Rasulillah?" Ini pun nangis. Sebagian sahabat ditanya, "Kenapa? Saya itu kumpul Nabi puluhan tahun, tapi saya tidak pernah melihat, enggak berani melihat wajahnya Nabi.
maka saya maaf kalau tidak bisa nyifati wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking delalah nasib sahabat ini pas ketemu Nabi itu auranya madhurul jalal terus, keagungan terus. Jadi macam-macam monggo mawon sekarang alumni Matolek ngiyai gaya madhurul jamal nggih monggo sing radi-radi uraan niku. Nak sing radi-radi khusyuk nggih pakai madhurul jalal, nak sing ra jelas ya kombinasi nggih monggo.